Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov bulunmaqta. Bugün biz kene er kesge belli olğan ve er daim problemli olğan mevzuğa qaytamız, qırımtatar tili. Kimerleri tilimizni qasta olğan bir bedenen qıyaslay ve ilâclar qıdırmaq kerek olğanını aqqında ayta. Bazı tilşınaslar ve jurnalistler ilâcnı kütleviy haber vastalarda köre. Amma ne qadar bu ilâcnı faydası olğanını biz bugünki musafirimizden bilmege tırışacaqmız. Studiyamızda tilşınas ve jurnalist Elvina Halilova. Selâmu aleyküm, hoş keldiñ. Aleyküm selâm. Ve kerçekten de endi kütleviy haber vastaları aqqında laf etmege başlasaq, endi olarnıñ rolüni bilmek kerekmiz. Yani sence, seniñce bu rol nasıl bizim tilimizniñ yaşayışında? Aslında mence bugün, menimce bugünki künümizde, yani zemaneviy vaqıtta, zemaneviy devirde kütleviy haber vastalarınıñ, matbuat vastalarınıñ vazifesi ve olarnıñ, demek ki, rolü pek büyüktir tilimiz içün ve aslında halqımız içün. Çünki bilemiz ki, şimdi Qırımda siyasiy vaziyet qıyın olğanı sebebinden til meselesi de, elbette, daa yüksek derecege, daa çoq qıyınlıqlarğa tüşe. Yani mekteplerde tilniñ ögrenilmesi, aliy oquv yurtlarında qırımtatar tili bölümleriniñ açılması ya da qapatılması. Bundan evel de bilemiz ki, yani böyle meseleler olmağanda bile, yani Qırım serbest olğanda, işğal altında olmağanda, mekteplerde qırımtatar tiliniñ alıp barılmasınen ve, elbette, qırımtatar tili derslerinen çoq problemler bar edi, davalar çıqa edi. Bazı mekteplerde aslında yasaqlay ediler bunı, Başqa mekteplerde, milliy mektepler olsa bile, kene de bir problemler çıqa edi. Onıñ içün bugünki künde de bu mesele saqlandı ve, elbette, kütleviy haber vastaları peyda olğanınen, yani endi çoq yıldan berli bilemiz ki, qırımtatar tilinde haberler programmaları, informatsion programmaları çıqarıla, taqdim etile. Bundan ğayrı, ATR telekanalı, yani birinci qırımtatar telekanalı çalışa endi çoq yıldan berli. Ve olarnıñ rolü, elbette, pek büyük, amma kene de bu meselede bir çoq davalar peyda ola. Çünki, meselâ, bilemiz ki, tilimizniñ üç esas şivesi bar, bu çöl şivesi, yalıboy şivesi ve edebiy tilimiz, yani edebiy şive, ortayolaq şivesi. Ve, misal olaraq, şimdiki künde bizim televizionımızda, radio vastalarında ya da gazeta, mecmualarda olğan til, Bazı insanlar içün, yani qırımtatar tilini misal olaraq, men, menim evimde çöl şivesinde laf eteler ve çöl şivesinde laf etken insanlar içün bu matbuat vastalar, vastalarınıñ tili zor kele. Ve bir taraftan, elbette, biz tilimizni saqlamaq içün orta yolaq şivesinde bile doğru laf etmek kerekmiz, yani media vastalarına köre laf etmek kerekmiz, fikirlerimizni ifadelemek kerekmiz, amma başqa taraftan, yani şiveşınaslıq tarafından baqsaq, şivelerimiz de tilimizniñ, yani er tilde kibi, zenginligini köstere. Aytmağa istegeniñ añlaşıma köre, yani şivede laf etken insanlar kütleviy haber vastalarında berilgen haberlerni pek te güzel añlamaylar, öylemi? Elbet, elbet, olar pek te güzel añlamay ve bazılarda deyler ki, sen türk tilindemi laf etesiñ? Sen deyler, biz, mına, menim misal olaraq soy Bu nenen aqrabalarım. bağlı şimdi? Bu bağlı qırımtatar tiliniñ, demek ki, hususiyetlerinen degil de, misal olaraq men öz husurlarımnı aytayım, ifadeleyim. Bu, misal olaraq, menim ce bu türk, türk tiliniñ tesiri bazı yerlerde. Bazı yerlerde şiveniñ, bilemiz ki, yalıboyu şivesi pek türk tiline beñzey. Daa orta yolaq şivesini, şimdi misal olaraq menim laf etken orta yolaq şivem daa çoq yalı boyu şivesine ya da türk tiline beñzemege başlay. Ve bir taraftan, elbette, biz tilimizni böyle vastanen qurtaramız, amma başqa taraftan onı deñiştirmege başlaymız. Ve bazı insanlar içün bu tilniñ saqlanılması degil de, bazı insanlar içün bu tilniñ yoq etilmesi demege Amma baq, mümkün. açıq-aydın aytmaq kerekmiz, şive problemasından da ğayrı, da bilmemesizlik probleması bar. Elbet. Yani mektepler, aytqanım kibi. Yani bunı ne yapmağa, çünki kerçekten de çoqusı adam qırımtatar haberlerini añlamağanı içün baqmay. Öylemi? Kimerde ola ki, öyle baqalar. Mına, misal olaraq, bir tanışım bar, dey ki, menim evimde daima ATR telekanalı çalışa, amma sessiz. Bu nasıl olsun? Yani sessiz men deyim, ne içün ayse baqasıñız? Özümizniñ narazılığımıznı böyle etip kösteremiz, özümizniñ kanalı, kanalımız, özümizniñ, demek ki, insan, bizim halq çalışa anda. Onıñ içün baqamız, amma sessiz diñlemeymiz. Aslında bu pek teren bir mesele. Onıñ çezilmesi içün kerçekten de araştırma kerekmi, mence? Bir taraftan, elbette, araştırma daima kerek, amma başqa taraftan, sadece, bilmeyim, mına, misal olaraq, Muhammed Umerov yazğan maqalede, qırımtatar tiliniñ, qırımtatar tilini bir hastanen qıyaslağan maqalede güzel bir ğayeler bar, güzel bir fikirler ifadelene, tarif etile. Ve aslında, Daima bir, bir de bir muzakereler keçire, bir de bir forumlar yapıla, tilniñ qurtarması, qurtarılması, saqlanıp qalması içün ne yapılmalımız degende, ne qadar çoq ğaye peyda olsa, o qadar çoq daa bir meseleler peyda ola. Yani bu, elbette, çoq davalı bir sual. Ve elbette, men eminim, bu studiyada senden de ğayrı daa bir çoq adamnen bu mevzu köterilecek. Amma eger de. Men soñki degilim bu mevzu boyunca ve birinci de degilim, yani. Amma ondan da ğayrı, bilem, sen bir çoq, kerçekten de çoq kütleviy haber vastalarında çalıştıñ, Meydan, ATR, Radio Hayat, UA Qırım telekanalı. Ve, elbette, qırımtatar, qırımtatar tiliniñ saasında büyük bir işler becerdiñ ve mında böyle bir endi sual peyda ola, bir de bir radio ya da kanal tilnen qullanmağa Eñ azından ilham beremi? Aslında, mence, elbet. Ne qadar çoq matbuat vastaları olsa, o qadar çoq ilham olur. Yani, mında aytqanım kibi. Aytqanım, bağışla, böleyim sözüñ, aytqanım sade insanğa, sade seyircige. Mence, elbet. Misal olaraq, ne qadar çoq matbuat vastaları olsa qırımtatar tilinde, o qadar çoq anda çeşit programmalar ola. Bazı programmalar siyasetke, bazı programmalar iqtisadiyatqa, bazı programmalar medeniyetke bağışlanğandır. Yani bu meselelerde ve men bilesem, er bir programma içün öz bir diñleyicisi bardır. Misal olaraq, bazı insanlar analitikanen daa çoq oğraşa, olar, misal olaraq, ATRde olğan Bir çoq bu siyasiy programmalarnı seyir ete. Başqa insanlar medeniyetnen meraqlana, yani belki de olarğa daa hoş, daa güzel kelgen programmalarnen Mında ille daa bir sual peyda oldı mende, yani buña oşağan programmalar kütleviy haber vastalarında qırımtatar tilinde çoqmı, yeterlimi yani? Mence, şimdi, menimce, yani medeniy Programmalar, medeniyetnen bağlı programmalar o qadar çoq degil, afsus ki, amma soñki zaman ayları, soñki aftalar eşitem, leyhalar, çeşit leyhalar azırlana ve ümüt etem ki, yaqın zamanda olar peyda olur, çünki, elbet, siyaset kerekli bir şey. Siyaset, siyasetnen, amma, elbette, bu maneviy tarafnı Yani tek maddiy degil de, maneviy tarafnı da unutmamalımız. Onıñ içün medeniyet de, medeniyetke de büyük diqqat ayırmaq kerek. Çünki tamam medeniyet vastasınen biz tilge de daa çoq diqqat ayıra bilemiz, tilge sevgi aşlaya bilemiz. Onıñ içün medeniyetni unutmamalımız. Endi mümkün olsa bizge añlat, yani qullanmaq ve bilmek farqını. Yani tilnen qullanmaq ve bilmek arasında nasıl bir farq bar? Mına şimdi öz misalimde bunı añlata bilem. Yani tilni bilem. Mında, Qırımda qırımtatar tilini, qırımtatar tili bölümlerinde oqudım, universitette, yani şimdi de qırımtatar tili ve edebiyatı tilşınası, yani mütehassısı dep sayılam. Tilni bilmeyim demege mümkün degil, amma Tilnen çoqusı allarda, çoqusı zamanlarda qullanmayım. Yani tek işte olsun, böyle bir media vastalarında olsun, ya da anamnen, babamnen qonuşqanda, laf etkende, o vaqıt tilnen qullanam. Amma bir çoq arqadaşlarım bar, olar qırımtatar tilini de yahşı bile, qırımtatar tilinde laf ete bile ya da qırımtatar tilini ögrenmege istey, amma ne içündir olarnen Başqa tilde laf etemiz. Çoqusı allarda bu rus tili. Ne içün öyle ola, bilmeyim. Mence, bu bir alışqanlıq, yaramay bir alışqanlıq ve ondan vazgeçmek kerek. Demek, mında nasıl bir netice yapmaq mümkün bundan, kütleviy haber vastaları ne qadar çalışsa da, ep bir insanğa bağlı. qullanacaqmı, bilecekmi ya da yoq, öylemi? Elbet, insan insandan, insanğa köre, insannıñ içki dünyasına ve onıñ tabiatına köre bu, mence. Onıñ içün, yani bir çoq millet vekillerimizde böyle bir şey bar, amma neyse, Kene de tilimizni bilemiz ve ümüt etem ki, yavaş-yavaş bu tilge keçermiz. Çünki bizce, misal olaraq men deyim ki, arqadaşlarımnen qonuşqanda, rusça añlatmaq daa qolay, yani olarğa daa qolayca olur ya da maña añlatmaq, añlatqanda daa tez añlatırım dep tüşünem. Yani sadece bir oñaytlıq içün. Başqa tilde añlatam. Amma aslında qırımtatar tilinde yavaş-yavaş bunı yapmağa başlasaq, biz alışırıq. Ne içün men evde özümniñ qartanama, yani evde apçem deyim oña, çöl şivesinde, ne içün oña qırımtatar tilinde, noğay şivesinde, yani çöl şivesinde qolay-qolay añlata bilem? Bunı yapıñız, bunı yapmañız degende. Aksine anda rus tilinde oña añlatıp olamayım. Amma başqa bir tışqı etrafqa çıqsam, arqadaşlarımnen artıq endi rus tilinde laf etem. Yani böyle de ola. Sadece bir alışqanlıq ve onı doğurtmaq kerek. Yani bu em alışqanlıqnı, em de kerçekten de qullanmaq içün, yani yaşlarımız eñ esası qullanması içün sence kütleviy vastalarında, kütleviy vastalarda ne yapmaq kerek, haber vastalarda bağışla? Mence, haber vastaları daa çoq yaşlarımıznı işke qabul etmeli. Yani olar kelip, bir çoq misaller bilemiz. Mına, bağışla, sözüñni böldim, amma aytmaq isteyim, bir çoq misaller bilemiz. Tilni bilmegen insanlar, yaşlarımız çeşit telekanallarğa kele, qırımtatar redaktsiyalarında, mürerritlerinde çalışmağa başlay ve tilni praktika vastasınen Kün-künden yañı şeylerni ögrene, kün-künden yañı bir şekillerni, afikslerge alışa ve böyle etip bir qaç aydan soñ, bir qaç yıldan soñ qırımtatar tilinde serbest, serbest laf etmege başlay. Ebet, ve bunen beraberlikte, mında, misal içün, keçken afta Qırımtatar kinonıñ künü adlı bir merasim keçti, Canlı radio onı teşkil etken edi. Anda ise Naciye Femi aytqan edi, yani qırımtatar kino bu bizim yaşlarımızğa, yaşlarımıznıñ qırımtatar müitine celp etüv bir alettir, degen edi. Yani, demek, umumen alsaq, şimdi böyle bir netice olaraq bir cevap isteyim senden, şimdi kütleviy haber vastalarınıñ qırımtatar tiliniñ yaşayışında rolü nasıldır? Eñ büyük, mence. Çünki kütleviy haber vastaları bütün dünyada yaşağan qırımtatarlarnı birleştirgen bir müittir, birleştirgen bir alemdir. Ve tamam olarnıñ ne yapqanından, ne köstergeninden ve ne aytqanından er şey bağlıdır. Yani bir hata yapsa, Er kes bu hatağa dalacaq ve er kes bu hata doğru, yani kütleviy haber vastalarında yañlış bir şey aytılmay da, alıp barıcılar daima doğru laf ete, hatalar yapmay, yañlışlıq yapmaylar dep tüşüne ve bu hatalarnı, yani hatalı olğan sözlerni misal olaraq qullanmağa başlay. Daa bir şey, daa bir şey. Onıñ içün kütleviy haber vastaları yapqan işine daa ciddiy baqmaq kerek, anda çalışqan insanlar. Yani şimdi de olar yaramay çalışa demeyim, iç bir bir şeyni qayd etmege istemeyim. Neler yeterli degil şimdi? Daa da diqqatlı ve daa da mesüliyetli işine baqmağa sadece çağıram ve tamam böyle etip belki de işini daa çoq sevseler. Diñleyicilerini, seyircilerini daa çoq, olarğa daa çoq sevgi aşlatmağa areket etseler, tamam o zaman em de halqımız arasında, mence, bir muabbetlik olur, em de tilimizge sevgi, eger olmasa, sevgi peyda olur, eger de olsa, daa çoq artar, demek ki. Amma daa bir sual böyle peyda oldı, endi soñuna kelemiz, yayınımıznıñ soñuna, amma ep bir yaşlarımıznıñ avesligini nasıl peyda yapmağa, Mence, peyda etmege? yaşlarımızda tilge sevgi doğurmaq içün biz özümizden başlamalımız. Yani, misal köstermek kerekmiz ve belki de olarğa daa bir maqsat bergen bir de bir çeşit olimpiadalar, çeşit yarışlar teşkil etmelimiz. Mına, misal olaraq, yaqın zamanda Zeytun radiosı diktant yapqan edi, Ana tili künü. kününe bağışlanğan ğaliba edi, ya da mart ayında edimi artıq. Ve bu olimpiadada çoq yaşlarımız iştirak etti ve bilgenime köre artıq tilnen oğraşmağan yaşlarımız da, yani başqa saalarda çalışqan, aslında qırımtatar tilinde çoq laf etmegen yaşlarımız da bu olimpiadağa qoşuldı, bu diktantqa qoşuldı ve demek ki, kene de bir Meraq doğurdı bu tedbir olarda ve böyle etip kene de beş daqqa olsa da, on daqqa olsa da qırımtatar tili müitine daldılar ve belki de kelecekte böyle bir tedbirler neticesinde olar qırımtatar tilini tilini daa çoq qullanmağa, qırımtatar tilinde daa çoq laf etmege başlar. Bilgenime köre, sen daa ocalıq da yaptıñ, Qırım ailesi degen teşkilâtnıñ balaçıqlarına dersler berdiñ, aynı qırımtatar Tilinden ve eger adaşmasam, öz bir metodikañı qullandıñ, öylemi? Yani metodika demege qıyın. Mence, bu metodika degil, aslında er bir ocanıñ, er bir insannıñ insan munasebetlerinde çeşit yanaşmalar ola ve menim de bir yanaşmam oldı. Men balaçıqlarnı pek sevem ve olarnen resmiy şekilde degil de, ders, mına mektep, men ocam, siz talebelerimsiñiz Degen müitte çalışmadım. Men olarnen sanki biz bir seviyede olğanımız kibi olarğa yanaştım ve bizim derslerimiz daa çoq resmiy degil de, daa çoq dostane bir surette, şekilde keçti. Böyle demek, qırımtatar müiti yaratıldı, öylemi? Ebet, bir ortam. Balalar derste, belki de, eger ana-babalar kirgende, bu nasıl qalabalıq dep tüşüngendir. Amma balalar menim dersimde, misal olaraq, ralelerde oturmadı. Olar yapqanını, istegenini yaptı, amma er şey qırımtatar tilinde edi. Misal olaraq, bir bala dey ki, men oynamaq isteyim, men boldurdım, bu ralede, bu masada oturıp boldurdım. Otura, Oyunnı başlay, amma bu oyun qırımtatar tilinde. Ve meraqlısı şunda ki, qırımtatar tilinde o bu oyunnı añlatqanda daa çoq eyecan peyda ola edi, daa çoq eyecanlana edi ve bu, bunıñ neticesinde insanlar, yani bu sınıfta oturğan başqa balalar da onı meraqnen diñley edi, qulaq salıp otura edi oña. Ve, elbette, böyle etip, belki de, yañı bir şeylerge ögrendiler ve alışqanlıq, bir de bir kiçik alışqanlıq olsa da, peyda oldı. Yaşlar böyle bir teşkil etken oda leyhası bar edi, eger aqlıñda olsa. Bu, böyle kibi leyhalar aqqında ne dersiñ sen? Pek güzel bir leyhalar aslında ve men bilesem, olarnı daa çoq teşkil etmege kerek ve. Qısqaca añlatayım seyircilerimizge, bu böyle bir oda, bir oda edi kerçekten de, anda bizim. Ve anda kirgen insanlar, olar iç başqa tilde laf etmege olarnıñ aqqı yoq. Eger de başqa tilde laf etmege başlasalar, olar, ğaliba, cöreme töley ediler, e? Ey, anda ğaliba eki grivna, grivnadan ibaret. Eki grivna 50 kapikten başlana edi, soñ arta-arta ve büyük cöremelerge yete bile edi. Amma eñ meraqlısı şunda ki, bu odağa kelgen insanlar kerçekten de iç bir vaqıt bundan evel laf etmegen ya da pek az laf etken insanlar qırımtatar tilinde laf etmege başlay edi ve eger de leyhanıñ, tedbirniñ başında er kes daa pek Az qonuşsa, aqşamğa yaqın er kes endi bülbül kibi laf ete edi. Ve kerçekten de bu bir metodika kibi, bunı qullanmaq mümkün, mence. Ve aslında daa çoq böyle bir leyhalar teşkil etilse, daa çoq anda, misal olaraq, meraqlı spikerler kelse, böyle belli insanlar, misal olaraq, bizim bilemiz ki, belli yırcımız, misal olaraq, Jamala, oyuncılarımız, Ahtem Seytablayev kibi belli insanlar, belli şahıslar kelse, olar, elbette, meraq doğura, daa çoq insan bu tedbirge qatnaşmağa istey ve tamam böyle etip qatnaşa ve bu Leyhağa qoşulğandan soñ bir sanki qapqanğa tüşe ve qırımtatar tilinde laf etmege başqa bir imkânı yoq, tek qırımtatar tilinde laf ete. Ve baq, bu misalde de kütleviy haber vastalarınıñ rolü de körüne mencesine, niçün degende, Kiyevde olıp keçken olıp keçken leyha kütleviy haber vastalarında açıqlandı, ondan soñ ise Qırımda da böyle kibi leyhanı yapmağa istediler. Elbet, kütleviy haber vastaları ve daa bir şeyni qayd etmek isteyim, bunda daa içtimaiy media. Yani Facebook, Instagram kibi saifelerniñ de rolü pek büyük, onıñ içün bu medialar aqqında unutmamalımız, olarğa da daa çoq diqqat ayırmaq kerek ve çünki bilemiz ki, er şey şimdi qaydan belli oluna. Feysbuktan. Yani bir, bir de bir bir şey olsa, misal olaraq, em yahşı şey, em de yaramay şey, misal olaraq, Qırımdaki tintüvler, ya da mında bir de bir güzel kontsert keçse, er şeyni qaydan ögrenemiz? Feysbuktan. Ve bunıñ vasta, bu vastanen de biz, mence, tilniñ inkişafı içün bir çoq şey yapa bilemiz. Çoq sağ ol bizni yayınımıznı yaraştırğanıñ içün. Biz ise endi yekünlemege mecburmız. Sayğılı dostlar, bizim studiyamızda Elvina Halilova, jurnalist ve tilşınas bulundı ve biz ise sizlernen sağlıqlaşamız. Özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız.